Da ni'n croesi'r Iwerydd rwan a hitha'n 10 munud wedi 11 a da ni'n mynd i ganol America, mewn gwirionedd Central America. Da ni'n mynd i wlad Nicaragua. Ac mae Ben Gregory sydd yn studio ni ym Mangor bore yma. Mae o'n teithio yno ym mis Chwefror. Mae'n gweithio i tai Eryri o ddydd i ddydd ac yna yn ei amser sbar sydd gyda fo ar ei ddilo yn gweithio efo ymgyrch cefnogi Nicaragua Cymru. Bore da Ben, croeso cynnes iawn i chi ato ni. Bore da ni, ia. Wel, pryd a sut y dechreuodd eich cysylltiad chi efo'r wlad yma yn America ta? Wel, es i fy cyfarfod cyntaf am Nicaragua 25 mlynedd yn ôl. Dyn ni newydd dallu yn pen blwydd 25 mlynedd. Ond es i Nicaragua am y tro cyntaf 20 mlynedd yn ôl, yn 1991. A be nath eich denu chi yno ta i wlad sydd... mwyn rhoi syniad lle'n union mae o'n y llinyn yna rwsyd, yn dydy, sydd yn cysylltu gogledd America a de America, yn dydy? A mae reit yn y canol y llunyn yna, a mae'n y wlad mwyaf yn canolbarth America. Dwi'n meddwl es i yna oherwydd o'n i'n ifanc ar y pryd, a roedd tipyn bach o romans am y wlad oherwydd cawson nhw chwildro. Ond hefyd o'n i'n curious i weld pa fath o wlad oedd oherwydd do'n i ddim wedi bod allan o Europe o blaen. Ac es i yn yr pythefnos ac rwan dwi'n mynd yn ôl am y 30 waith mewn mis. Felly, yn ôl i'r cychwyn ta, pa argraff nath o wlad arnoch chi? Fydwch chi disgrifio yr hyn welswch chi, beth sydd nodweddiadol am y wlad? Wel, y peth cyntaf sylwes i pan es i off yr awyren oedd arolygon oherwydd mae'n mor gwahanol o be dyn ni'n cael fan hyn. Ond mae wlad mor tlawd ond mor bywiog hefyd. A cawson ni croeso mawr gan y bobl a mae'n mor agored i siarad am eu bywydau nhw. A i rai o bobl mae bywyd reit caled, ond rhywsut oherwydd eu profiadau nhw yn ystod 80au. Maen nhw gyd yn meddwl maen nhw'n gallu newid pethau. So, mewn ffordd, maen nhw'n eitha tebyg i'r agwedd dyn ni'n weld yn pobl yn Cymru. Ond wnaeth o argraff mawr arno fi ac dwi wedi mynd yna bob tro mae gen i cyfle. Pan da chi'n sôn am y bywyd yma o dlodi a'r caledu, mae nhw'n byw efo fo. Pa mor dlawd, pa mor galad ydy bywyd yno? Wel, mae'n anodd i pobl i cael rhyw fath o syniad, ond mae'r llawer o bobl, falle hanner o bobl, yn byw ar llai nac 5 o diwrnod. Ac dwi wedi weld rai, dwi wedi bod mewn rai tai lle yn llythrenol yr unig dodrefn yn y tŷ yw bag plastig a hoelyn ar y wal sy'n dal ei dillad nhw. A mae rai ohonyn nhw yn mynd i'r gwely heb bwyd rai dyddiau. So mae'n bywyd caled iawn i rai o bobl, ond trwy gweithio gyda gilydd, maen nhw'n trio i wneud rhywbeth amdano fo, a dyna beth sy'n mwy impresif i fi i weld mae bobl yn trio i newid eu bywydau trwy'r amser. Y bobl eu hunan ta, pwy ydy'r bobl mae ydych chi'n sôn amdano sy'n trio newid pethau fel yn wir, ydych chi Ben yn trio newid pethau o Gymru yn mor bell? Wel, mae pobl yn trio wneud o yn eu cymunedau nhw, trwy eu gluisi, trwy grwpiau cymunedol, o mae Llywodraeth yn trio wneud o hefyd. Mae pobl yn wedi arfer yn gweithio gyda gilydd, a falle yr enghraifft gorau dwi wedi gweld yw efo coffi, oherwydd mae llawer o cydweithfeydd trwy'r wlad a lefelau gwahanol, a mae llawer o bobl yn Cymru rwan, dwi'n meddwl, yn yfyd coffi o Nicaragua trwy'r system masnach teg, oherwydd mae lot o coffi o Nicaragua yn mynd i mewn coffi masnach teg. Ie, achos y broblem efo cynhyrchu coffi, mae nid yn nhw sy'n cael yr arian nac i wedi bod. Felly drwy masnach deg, ydyn maen nhw'n cael yr arian yn dydyn, dyna sy'n bwysig. Ydyn, a maen nhw'n cael y pris, a maen nhw'n gwybod beth yw y pris o flwyddyn, maen nhw'n cael bydd cymunedol, a dyn ni wedi weld lot o prosiectau iechyd ar addysg sydd wedi cael ei ariannu trwy masnach deg.
a dwi wedi cael y fraint o aros ar ffairm coffi mas nach deg, 3 neu 4 gwaith erbyn hyn, ac i fod yn canol y cefn gwlad, lle falle does dim hyd yn oed trydan, mae'n profiad ollol gwahanol. Felly, y tyfu ffa coffi, dyna ydy'r prif gynnyrch felly, a dyna sy'n chi, os yna rhywbeth arall yn cael ei gynhyrchu yno? Oes, ond ti'n hollol cywir. Maen nhw'n gwneud mwy o arian o coffi na'r unrhyw beth arall yn Nicaragua. Ond mae'n gwlad amaethyddol, so maen nhw'n gwerthu lot o cynnyrch i gwledydd eraill yn canolbarth America. Mae lot o... Siwgr, gwartheg, so mae cig, a ffa, maen nhw'n gwerthu ffar i gwledydd eraill. Ond... Tobacco? Na, dwi ddim yn tyfu hynny. Ond mae rais, ond mae'n mewn ffordd, pa maen nhw'n siarad am y cefn gwlad a'r amaethyddiaeth, dydy ddim yn gwahanol i falle beth oedd yna ein bywydau ni 50 mlynedd yn ôl, 100 mlynedd yn ôl. Mae'n gwlad eitha tebyg efo ei hanes amaethyddiaeth. Felly, yn wleidyddol felly ta, pwy sy'n rheoli bethau o ran y cynnyrchwyr? Pwy sy'n bia'r tir, os na ffermwyr, os na dirfeddianwyr cyfoethog, be di'r sefyllfa felly ta? Y dau, really. Mae efo y cydweithfeydd, mae bobl bu y tir, ac cawson nhw y tir yn ystod y chwildro. A mae mwy o bobl yn cael tir ar un y bryd. Ond mae ffermydd mawr hefyd yna, so mae'n economi cymysg yn Nicaragua. Ond y peth mwy pwysig i'r bobl, dwi'n meddwl, yw cael y tir o hefyd. Mae hwn yn rhoi rhyw fath o sicrwydd iddyn nhw, ac maen nhw'n gallu, os mae ganddyn nhw tir, maen nhw'n gallu benthyg arian i buddsoddi yn eu tir nhw, ac maen nhw wedi arfer efo gweithio gyda gilydd. So falle bydd 30-40 o ffermwyr yn dod gyda gilydd i gweithio ar cydweithio bach. Beth amdano chi wedyn ta Ben? Lle mae Cymru, lle ydych chi'n ffitio mewn i'r darlun ma o safbwynt yr ymgyrch? Dwi'n helpu trefnu teithiau i Nicaragua, so mae'r 12 o grŵp o Cymru wedi bod yn Nicaragua ers 1994. A be di bwriad, be di rheswm dros deithio yna? Pam da chi eisiau mynd â phobl yna i ddangos beth iddyn nhw felly? Da ni'n canolbwyntio ar ymgyrchu, yn arbennig efo'r ffordd i'r Caribi, oherwydd mae'r pobl amlieithog yn byw yna, so mae lot cysylltiadau sefyllfa yn Cymru ac yn Nicaragua, a hefyd dyn ni wedi ymgyrchu a pethau fel hawliau tir a bobl cynhenid yn Nicaragua. Ond hefyd, dyn ni'n codi tipyn bach o arian, so dros y 4 mlynedd diwetha, dyn ni wedi bod yn cefnogi prosiect sy'n gweithio efo plant sy'n byw a gweithio ar y Tomen Sbwriel yn y prif dinas yn Nicaragua, yn Managua. A be maen nhw'n gwneud yn y domen sbwriel yma? Wel, mae